Good! Actually decapitated before we get rid of it. Decapitation syndrome. It's only a euro. It's only a euro. Kick! Kick! That's your ball. That's your ball. Oh dear, lads. Now. Yes! Rubbish! Come on, Nacho. Come on, Mikey boy. Yes! Sorry, Dara. Come, Mikey! Come on, Nacho. Watch this goal.